Bon, esei mi ta bisa bo, si tur hende ta kumpli ku nan debernan, nos niun no tin problema. Pero awor ki nos tin ku bai, wak, wak Hulanda su ekonomia, dikon Hulanda su ekonomia ta bon? Nan struktura di kobra belasting ta balansá. Anto ora ku bo tin tur hende ta paga belasting, niun hende no ta sufri. Pero ora bo tin un grupito so ku ta e klase menor, e klase, e kompanianan ku bo a menshoná, e kompanianan chikitu, ta paga belasting, anto e otro no ta kumpli manera mester ta. Anto esei ta tresiendo e pais den problemanan. Ke mena awor aki ta ta yegando na e nivel ku tur hende ta paga, anto e ta bayendo bon. E kompanianan grandi mi tin bisa ku ta hopi kontento ku esaki. Anto awor aki huntu ku nan tambe nan ta haña e e parti ku ta ku ta duna e e struktura, e yudansa na momento ku nan mester di esakinan kaminda ku nan ta hasiendo e trabou. Pa mi duna bo un ehèmpel, OB awor aki a intensifiká e e kontrolnan kaminda OB a produsí mas tantu mas tantu ku tur aña fe tempu ku a introdusí ku ta kasi 43 mion. Ke men awor aki unda ku bo bai bo ta mira hende nan di bab sintá na e karanan, anto akinan bo ta mira freskelnan macha macha grandi mes ku gobièrnu keda sin haña atraves di tempu. Anto otra bes ku no esaki bira strukturá, tur hende ta bai kustumá, nu hende no ta bai trata di eskivá pagamentu di belasting, anto esei ta trese mas sèn den ka, mas sèn den kas ta nifiká gobièrnu por pone prioridatnan i asina ei nos por asfaltá kaya, nos por hasi aspekto sosial ku a degenerá hopi, nos por hinka mas den nos ekonomia pa krese esaki, anto nos por hasi hopi. Si nuele no paga, nos no tin ekonomia, anto nos haña nos na rodia kada 2 minüt, ta bai pidi Hulanda sèn, anto esei sigur e gabinete aki no ta dispuesto na hasi.